Praise God. I greet you all in the matchless name of our Lord Savior Jesus Christ, and I hope you all are doing well. Aur apni khan sab ke pratna de moi yaad kuri ase, aur apni khan sab bhal barai thaki ase, etu vishwas ase. Aji ami khan learn kuribole ja laga lesson tu the Holy Spirit, lesson 2.6. In this lesson, we will learn about the person as a Holy Spirit, what is the Holy Spirit, and what are the gifts and the fruit of the Holy Spirit. Etu sab ami khan etu lesson de ami khan puribo. Aur key verse tu John 14 verse 26 aur Acts 1 verse 8. So, introduction of the topic de, when Jesus was about to be crucified, he gave the promise to his people by sending a companion, the Holy Spirit, to teach, guide, and strengthen them. Na, Jesus, after his crucifixion, na, tai para ekta promise dia to, na, "I will send a companion as a Holy Spirit, na, to teach and guide and to strengthen you," na. Tai laga disciple ke etu promise di kena Isor para dia laga ekta promise ami khan ete dikhi pai. On the day of Pentecost, the 50th day after the resurrection of Jesus, the Holy Spirit came upon the believers, na. Pentecost, the 50th day, tai khan pratna kuri kena thaka time de kinaka Isor laga atma para tai khan sab ke fill kurishe na. Holy Spirit has been empowering the body of Christ to be his witnesses. To Isor laga atma ami khan paha to ki karne ase? To be a witness for Jesus Christ. So Holy Spirit is a part of the Trinity. Holy Spirit is a part of Trinity. Na, Trinity as being God the Father, the Son, Jesus Christ, and the Holy Spirit. Na, God three in one. Na, so Isor laga kam kura time de, na, Isor laga atma, na, God has given to us, na, Isor laga atma para fill hoi kena, na, with God's power, Isor laga power para, na, ami khan fill hoi kena Isor laga kam kuribole Isor para ami khan ke Holy Spirit di kena ase. So let us look at the story of the day of Pentecost and impact of the descending of the Holy Spirit on the body of Christ in the life and the ministry of early disciples. Na, New Testament de ami khan puri ja time de kiman disciples khan tate thakishe Jesus laga, sab to, na, Isor laga atma para fill hoi kena, na, tai laga takat para fill hoi kena, atma laga takat pai kena Isor laga kam kura bi ami khan dikhi pai. Tate tai khan gift pai kena thaka, fruits of the Holy Spirit tai khan paha, na, tate ami khan dikhi pai. Acts chapter 2 verse 1 through 4, na, 4 de tate Pentecost din de kinaka Isor laga atma pai kena manu khan kinaka tai khan, na, they were, tai khan tongues de, na, tongues de pray kuribole start kura to kuri kena thakishe, and they were filled with the Holy Spirit. They began to speak in other tongues as the Spirit enabled them. Now, when they were filled with the Holy Spirit, tai khan alag ekta bhasha para, tongues para tai khan Isor laga naam uncha kuribole parishe. The most evident impact was the boldness of the disciple who then witnessed about Jesus with power. Na, ami khan dikhi paile Stephen laga life hoile bi, Peter laga life hoile bi, Paul laga life hoile bi, Isor laga atma para tai khan fill hua time de tai khan kiman, they were so powerful, na, in the ministry. Tai khan ekdam boldness hoi kena Isor laga kam kuri kena jaha ami khan Isor laga kotha pura time de ami khan dikhi pai. So the topic description de ami khan aibo. Before Christ's death, the presence of God on the earth used to be in the temple behind a curtain. When he died, the curtain was torn, and now God's presence can fill every one of his believers. Na, Isor laga presence tu temple na behind the curtain de na thaka ami khan na Old Testament de ami khan pura time de ami khan jane etu laga kotha tu sab when Jesus died na tai mura piche de na Isor laga presence tu na filled with every one of his believers. Sab believers laga life de etu Isor laga presence ami khan dikhi pai na. We are the new temple when the Holy Spirit fills us. Na ami khan ekta Isor laga temple ekta hoi kena Pavitra Atma bara Holy Spirit ami khan ke na fill hua time te ami khan Isor laga ekta new temple ase. So Isor laga Atma ami khan laga bhitor de thaki ase. So after this event, the 120 people that were filled with the Holy Spirit were never the same. Na Pentecost, on the 50th day of Pentecost, na when they were praying, when they were worshipping God, na they were filled with the Holy Spirit. So Isor laga Atma fill hoi kena tai khan thaka time de tai khan ekdam ekta new experience, tai khan ekdam badli hoi kena thaka na believers khan ami khan dikhi pai. So today also the same experience we can experience. Ami khan laga life de bi ami khan experience kuribole pare na. So laga Atma ahi kena ami khan laga life ke change kuri dia, ami khan laga life ke badli kuri dia na. Kiman testimonies khan ami khan hunibole pare na. So what is the Holy Spirit? He is the third part of the Trinity. Moi age de koha nishina, he is the third part of the Trinity, which is the three component of God, God, Jesus, and the Holy Spirit. So you have a spirit inside of you. Isor laga Atma apni laga bhitor de thaki ase. So Jesus had a spirit inside of him. Now that he is in heaven, he sent us a spirit so that he can be with us. So Isor laga, God laga spirit na, Jesus laga spirit na, ami khan logo de aji thaki ase na. The Holy Spirit is living inside us na, ami khan logo de thaki ase. It is how God speak to us now, because it is God's spirit. It knows his thoughts and share them with us na. To Isor laga Atma ami khan laga bhitor de thaka to ami khan ke Isor laga ichha bujai dibole na, tai laga, ami khan karne tai laga mon kinaka ase, tai laga ichha kinaka ase, etu ami khan ke hikai dibole Isor laga Atma ami khan laga bhitor de ase. Baptism of the Holy Spirit. When someone come to Jesus, they receive a measure of the Holy Spirit. The Holy Spirit convict us of our sin when we are born again na. Ami khan ekta nutun laga life de na aha time de Isor laga Atma ami khan laga bhitor de thaki kena ami khan ke pap laga na convictions ami khan ke kobo, etu ami khan kura to galti ase, ami khan misa koile, ami khan litra de jaile na, ami khan laga mon ke hodai ami khan ke convict kura, convict kuri kena ami khan ke bujai dibole na thaka ase Holy Spirit. So he is residing in our heart. And this is the assurance of the salvation experience na. As we grow, we should seek out more of the Holy Spirit. Water baptism is a full immersion in water na. Pani de baptism lua to ami khan na, kinaka pani baptism lue ami khan sab jane, immersion in water na. So baptism of the Holy Spirit is being completely immersed in the Holy Spirit. You can have an experience much like the disciples in the upper room did in Acts 2. The Holy Spirit longs to fill you, and all you need to do, ask in faith, and you will receive it na. Vishwas bara ami khan mangile Isor logo de na Holy Spirit karne ami khan receive kuribole paribo. When you are filled with the Holy Spirit, your spiritual life will be strengthened and you will experience joy, peace, and the boldness to witness like never before. Na, Isor laga Atma bara apni fill hoi kena thakile, apni laga atma, spiritual life ekdam strengthen hoi kena na, kiman dukh aile bi, kiman apni problems de face kuri kena jaile bi, apni ekdam na strengthen hoi kena, strong hoi kena khara kuribole paribo with the enablement of the Holy Spirit, with the power of the Holy Spirit na. So you will experience joy, peace and the boldness to witness na. Apni laga life te ekta khushi paha, ekta peace pai kena, kiman dukh hoile bi na, apni laga mon to ekdam peace hoi kena thaka laga. Aur apni ekta eko sharam na kuri kena na, kuch jaga hoile bi Isor laga naam uncha kuri bole para laga life ekta hobo. Baptism of the Holy Spirit. So, ami khan next page te jabo. Why did he come? Na? When Jesus was on the earth with his disciple, na, he could speak with them, give them direction and comfort them. He taught them the secret of the kingdom of God and strengthened them in their faith. Now that he is in heaven, he is no longer in his fleshy body with us, but he still need to do all of these for his followers. So he sent his spirit to live inside our heart, to be our guide and teacher. Below are some of the job titles of the Holy Spirit that we can find in the scripture na. Etu etia pura laga meaning to na, Jesus etu dunia te thaka time te tai laga disciple logo te tai hodai thakishe, tai khan ke direct kura, tai khan ke Isor laga kotha para hikai dia na, to taught them the secrets of the kingdom of God and tai khan ke faith te strengthen kuri bole para sab parishe. Hoile bi na, Jesus laga after the crucifixion na, after the resurrection, tai heaven te na ja time te, etu dunia te tai laga fleshly body to nai na, hoile bi tai Holy Spirit ke na pathai kena ami khan logo te hodai thaki kena ami khan ke guide kuri bole, ami khan ke teach kuri bole na Holy Spirit tai pathaishe. So Holy Spirit ke Isor laga kotha te bishi bar Holy Spirit na, what is Holy Spirit ya, Holy Spirit ke ami khan na titles na dia laga ek points ete likhi kena ase. He sent it for us. He is our comforter. So Holy Spirit is our comforter. He teaches about the kingdom of God na. Tai ami khan ke teach kuri bole, tai ami khan ke guide kuri bole, tai ami khan logo te ami khan ke Isor laga kam kuri bole, ami khan ke takat di bole na, to work miracles and healings na, to strengthen us to walk with Christ. He brings anointing into our lives. He brings gift for ministry so we can reach more people. And he brings conviction so that we can be more like Christ na. So Holy Spirit ami khan laga life te kinaka ami khan laga life ke te kam kure, guide kure, teach kure, comfort kure, ami khan ke Isor laga kam te effectively use kuri bole kiman gifts khan na, fruits of the Holy Spirit na ami khan ke di kena kam kuri bole para takat para Holy Spirit ase na, ami khan laga life te ki ki kam kuri bole paribo. So he sent it for himself. God made his home in the hearts of men. God can now be in his follower all the time. God uses the Holy Spirit to speak to us na. Isor para Holy Spirit ke ami khan logo te bata to ami khan logo te kotha kuri bole God ami khan ke na tai, God uses the Holy Spirit to speak to us. God uses the Holy Spirit to make his will known. To Holy Spirit ami khan ke dia to ami khan God laga ichha ke jani bole pari bole, tai ami khan logo te ki kotha kuri bole mon ase, itu kotha lu bole na, aur tai ke follow kuri bole na. To karne ami khan laga heart te, ami khan laga mon te na, thaki bole tai Holy Spirit ke ami khan ke di kena ase. So he sent it for the world na, sab dunia karne Isor para Holy Spirit ke pathai to manu khan Isor phale ahi bole aur bi Isor logo te na jani bole aur tai khan laga life change ho bole, tai khan ke convict kuri bole, tai khan ke bujai di bole, pap laga kam chari bole, andhera laga kam chari kena Isor phale ahi bole. He empowers his followers to more effective to reach the world na. Isor para tai laga disciples khan ke Isor para aur bi strength and aur bi power di kena Isor laga kam whole world te jai kena kam kuri bole na. He sent it for the world. So how can we be the part of what he is doing na? Isor ami khan laga life te kinaka kam kuribole paribo. Isor laga atma na, ami khan kinaka tai logote ekta part hoi kena na, tai kura kam te ami khan kinaka ekta part hoi kena Isor laga kam kuribole paribo. First, the baptism of the Holy Spirit, it is very necessary in our life na. Ami khan laga life te Holy Spirit laga baptism ami khan lua laga life thakibo lage. Because it will change our life na, it will make you into a new person na. Ekta apni na, apni sharam hoi kena ya apni witness kuribole na para laga thakile ya apni weakness, weak hoi kena thaka laga hoile, Isor laga atma para apni ke na fill hoi kena apni thakile, it will give you more boldness, it will give you more passion na. You will feel closer to the Lord. He will give you more strength over your flesh, greater desire to pray, read and evangelize, and more strengthened in the face of persecution na. Isor laga kam kura bishi servants khan ke moi dikhi kena ase, kiman dukh hoile bi, kiman persecutions hoile bi, kiman problems te tai khan thaka laga life thakile bi, tai khan laga life te na ekdam tai khan Isor laga atma laga strengthen na, strength pai kena tai khan more bold hoi kena Isor laga kam passion hoi kena na ekdam Isor laga kam kura bi dikhi pai kena ase. So or bi pray kuribole, or bi Isor logote close hoi kena thakibole na, or ki ki problem aha time te bi na, to stand strong in the Lord. Isor laga presence te na tai khan strong hoi kena khara kuribole paribo. Etu karne baptism of the Holy Spirit na, to walk with Christ na, it is very important. It will empower and strengthen your walk with Christ na. So next point te ami khan jabo, fruits of the Spirit na, is fruits of the Spirit. It is very important na, part of our life. Isor laga atma laga na phal to ami khan laga life te na dikhile na, Isor laga kam to ami khan effectively kuribole na paribo. To karne love, joy, these are the fruits of the Spirit. It is written in Galatians chapter 5 verse 22. Love, joy, peace, patience, kindness, goodness, faithfulness, gentleness, and self-control. Na, these are the fruits of the Spirit. Ami khan laga life te na, etu fruits na thaki kena ami khan Isor laga kam effectively kuribole na paribo. Etu karne ami khan laga fleshly nature have to be changed into a spiritual character na. Spiritual character ekta badli hoi kena, with God's love, with joy, with peace, with patience, with kindness, with goodness, with faithfulness, with gentleness and self control te ami khan laga spiritual character change hoi kena na, khud te ami khan Isor laga kam kurile bi tate Isor laga witnesses hoi kena ami khan khara kuribole paribo, Isor laga naam uncha kuribole paribo. So the gifts of the Holy Spirit, 1 Corinthians chapter 12 verse 8 to verses 10. The Holy Spirit has given us certain tools to use to minister more effectively. They all are impossible by human efforts, which is why they are so powerful. God chooses certain people to receive different gifts, which means everyone in the body of Christ is just as important. We must ask God to grow our faith in order to operate in them. Na, ami khan Isor laga kam kura time te ami khan laga faith life na strong thakibo lage. Na, ami khan Isor para dia laga gifts khan ke operate kuribole na. So we will see what are all the gifts of the Holy Spirit: the message of wisdom, message of knowledge, extraordinary faith, healing, miraculous powers, prophecy, distinguishing between spirits, speaking in different tongues, interpreting those tongues. Na, so these are the gifts of the Holy Spirit. Na, apni khan sab dikhi kena paha hobo, konba toh prophecy laga, konba toh healing laga, konba toh tongues te pratna kura, interpretation kura, miracles kura, healing kura, na, with wisdom, with knowledge, na, operate kura, Isor laga servants khan bishi apni khan dikhi kena thakibo pare. So these are the gift of the Holy Spirit, which Holy Spirit has given to them, na. Isor laga atma para tai khan ke etu gift di kena tai khan etu operate kura ase, use kura ase, Isor laga atma para tai khan ke use kura ase, na. So bishi bar ami khan prophecy kura manu logote, healing pa laga manu logote pratna kuribole ja time te, na, healing pai kena ya kiba ekta hoi kena ami khan, na, ekdam etu manu ke hi ekdam tai parai kurise koha laga bhabna te thake na. Hoile bi Isor laga kotha para ami khan ke hikai dia tu etu Isor laga atma para kura ase. Isor laga atma laga gifts khan tai khan pai kena, na, Isor laga atma para tai khan ke use kurai ase. They are the vessel, only the vessel. Ekta bartan nishina ase na. Isor laga atma hi tai khan logote thaki kena etu use kura ase, etu gifts khan tu, na, manu khan healing paha, prophecy paha, messages of knowledge paha, wisdom paha, faith, na, paha, faith te strong thaka, sab ami khan dikhibole para tu, na. So these are all the work of the Holy Spirit, na. So we have learned that the fruits of the Spirit, we have learned the gift of the Holy Spirit, we have learned that why God has sent His Holy Spirit on this earth, na, or what is baptism of the Holy Spirit, or these are all the points. Aji ami khan, na, etu sab points to ete ami khan learn kurise. So Holy Spirit to kon ase, ki ase tai laga kam, Isor kile bataise, na, apni khan etu bhal para, I hope apni khan buji loise etu lesson para, or apni khan etu lesson tu go through kuribi, every word, every sentence sab to etu go through kuri kena bhal para puri kena etu notes banabo lage, or apni khan sab or bi, na, pratna, prayer te strong hoi kena thakibi, or baptism of the Holy Spirit, Holy Spirit karne pratna kura laga na, to fill you with that Holy Spirit, na. So free gift is the Holy Spirit. We have a free gift in the Holy Spirit. You can live at the minimum with the Christ, or you can enjoy all the fullness of what He has for you. And it is free, na? It is gift from God. The Holy Spirit is gift from God. Invite the Holy Spirit to come into your life and change you, na. Apni khan pratna kuribo lage, Isor laga atma apni khan ke fill kuri kena apni transform hobole, apni laga life Isor laga, Isor logote change hoi kena, to be more like Christ, na, with Christ character, with Christ attitudes, na, with the spiritual godly character te transformation hobole Isor laga atma para hi paribo. Etu karne always pray to God to fill you with His power, na. The Holy Spirit, it is power, it is power, it is love, and it is self-discipline. Okay, apni khan ke bhoi khilabole ya slave te thakibole Isor laga atma aha nahi de. Isor laga atma aha to apni khan ke powerful banabole, apni khan ke self discipline kuribole, na, apni khan Isor laga morom te thakibole, na, apni khan ke teach kuribole, comfort kuribole, guide kuribole. Etu Isor laga atma fill kuri kena Isor para apni khan ke use kuribole aha din te, na, pratna te hor thakibi, or aji ami khan pura laga lesson tu or bi Isor laga kotha te bi verses bishi ase. Etu bi, na, John te, Gospel John te Holy Spirit laga likhi kena ase, kinaka Isor laga disciples khan Isor laga atma para fill hoi kena tai khan laga life te Isor laga kam kiman powerfully kuribole para sab likhi kena ase. Etu karne or bi, na, pray to God to fill you with the Holy Spirit, with His enablement power, and to use you more effectively in God's ministry, na. And etu lesson moi ete end kuri ase. And God bless you and thank you.